kisah menawan sang teladan, kisah tentang orang-orang yang terdahulu dari kita, kisah tentang orang-orang yang telah Allah muliakan dengan ilmu, dengan amal, dengan dakwah, dengan kesabaran di jalan Allah. Kisah menawan sang teladan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik semuanya, alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Adik-adik, calon gadis surga insyaallah. Kang Oja akan menyampaikan satu kisah menawan sang teladan, yaitu kisah dari seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa. Kenapa beliau luar biasa, adik-adik? Karena beliau ini, adik-adik, mendapat gelar dari Rasulullah SAW sebagai orang yang memiliki suara seindah seruling dari keluarganya Daud alaihissalam. Karena beliau, adik-adik, bacaan Al-Qurannya begitu indah sekali. Setiap orang yang mendengar pasti akan terpesona dengan bacaannya. Karena begitu indah bacaannya, sehingga adik-adik apa yang dibacanya meresap ke dalam hati orang-orang yang mendengarkannya. Dan ternyata, adik-adik, bukan hanya manusia yang terpesona dengan keindahan bacanya Usaid, tapi juga, adik-adik, suara beliau membuat para penghuni langit menturun ke dunia untuk mendengarkan bacaan beliau. Sebagaimana, adik-adik, kata Rasulullah SAW, ya ikra ya Usaid, bacalah wahai Usaid, faqad utita, karena sungguhnya engkau telah diberikan mizmara min mazamiri Ali Daud alaihissalam. Sungguhnya engkau telah diberikan, yaitu seruling mizmaro min mazamiri, dari seruling Ali Daud alaihissalam, dari keluarganya Nabi Daud alaihissalam. Siapakah beliau, adik-adik? Beliau adalah Usaid bin Al-Khudair radhiyallahu anhu. Kisah beliau banyak, adik-adik, tapi Kang Oja akan membawakan satu kisah yang menarik untuk kita simak, adik-adik, yaitu ketika beliau hendak berangkat ke medan jihad, hendak berangkat berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Beliau pun membawa putra beliau bernama Yahya. Dan ketika itu, adik-adik, malam tiba yang dimana keesok harinya beliau akan siap-siap untuk berangkat. Lalu di satu tempat, adik-adik, beliau melihat sebuah pohon yang rindang. Beliau pun terpesona dengan keindahan alam tersebut, sehingga beliau ingin membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, membaca kalamullah. Lalu kemudian, adik-adik, beliau pun duduk di bawah, di dekat pohon tersebut. Kemudian beliau mulai membaca ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian beliau membaca surat Al-Baqarah ayat 1 sampai ayat kedua. Nah, adik-adik, ketika beliau setelah membaca ayat tersebut, surat Al-Baqarah ayat 1 kedua, tiba-tiba, adik-adik, kudanya meringkik-ringkik, bergerak ke sana kemari. Usaid pun heran, loh, kenapa dengan kuda ini? Kenapa tiba-tiba dia meringkik dan bergerak ke sana kemari? Melihat kudanya yang tidak bisa diam, adik-adik, maka kemudian Usaid pun berhenti membaca Al-Quran. Dan ternyata, adik-adik, setelah beliau berhenti membaca Al-Quran, kudanya pun ikut berhenti bergerak ke sana kemari dan berhenti meringkik. Melihat kudanya sudah tidak lagi bergerak ke sana kemari dan juga tidak meringkik-ringkik lagi, adik-adik, beliau pun kemudian melanjutkan bacaan dari surah Al-Baqarah ayat ketiga dan keempat. Tetapi, adik-adik, ketika beliau selesai membaca ayat yang keempat, kudanya kembali meringkik. Maka Usaid pun berhenti membaca Al-Quran. Tapi ternyata, adik-adik, kudanya pun berhenti, tidak bergerak lagi, tidak meringkik lagi. Melihat kudanya sudah tenang kembali, Usaid kembali melanjutkan bacaannya, adik-adik. Dan beliau pun membaca surat Al-Baqarah ayat ke-5. Ketika beliau selesai membaca surat Al-Baqarah ayat ke-5, adik-adik, ternyata kudanya semakin keras ringkikannya, dan juga tidak hanya meringkik, tapi juga menendang-nendang. Maka kemudian beliau pun berhenti membaca ayat Al-Quran dan tidak melanjutkannya lagi. Karena beliau melihat setiap kali membaca ayat Al-Quran, kudanya meringkik. Ketika berhenti, kudanya ikut berhenti. Ketika dilanjutkan lagi, kudanya ikut meringkik. Maka akhirnya, adik-adik, beliau pun berhenti membaca Al-Quran. Tiba-tiba, adik-adik,
beliau menoleh ke atas adik-adik. Ternyata adik-adik ketika beliau menoleh ke atas, dilihat adik-adik di atas tersebut ada awan yang berbentuk seperti payung, yang di sekelilingnya ada cahaya-cahaya yang gemerlap dan jaraknya sangat dekat sekali. Kemudian sama Ustaz diperhatikan, dan lambat laun adik-adik awan tersebut naik ke atas dan lalu tiba-tiba menghilang. Akhirnya Ustaz tidak melanjutkan bacanya adik-adik. Dan besok paginya beliau menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu pun beliau bercerita apa kejadian yang terjadi semalam. Kata Rasulullah SAW ketika mendengar hal tersebut, beliau menjawab adik-adik, ya Usaid, wahai Usaid, tilkal malaikah, itu adalah malaikat, kanat tastami'u laka, yang sedang turun dari langit untuk mendengarkan bacaanmu. Walau qara'ta li asbahat yarahan nasa ma tastatiru minhum. Kalau seandainya engkau teruskan bacaanmu, maka malaikat tersebut akan terlihat oleh orang-orang banyak sehingga mereka pun tidak bisa menghindar dari pandangan manusia yang melihatnya. Ternyata adik-adik, awan yang berwarna putih yang kemudian Ustaz lihat tadi adik-adik, yang diceritakan kepada Rasulullah SAW, kemudian aku melihat ada awan yang berbentuk seperti payung, yang kemudian aku lihat awan tersebut semakin lama naik ke atas dan lalu menghilang. Ternyata kata Rasulullah, tilkal malaikah, itu adalah malaikat, kanat tastami'u laka, yang sedang mendengarkan bacaan wahai Usaid. Masya Allah adik-adik. Sampai-sampai adik-adik malaikat penghuni langit turun di atas langit untuk mendengarkan bacaan Usaid yang begitu indahnya, yang begitu merdunya, yang membuat terpesona tidak hanya manusia tapi juga makhluk-makhluk di atas langit. Itulah adik-adik, orang yang senang membaca Al-Quran, mereka akan bersama dengan para malaikat. Adik-adik, kata Rasulullah SAW, orang yang senang membaca Al-Quran, maka temannya adalah para malaikat. Sebagaimana adik-adik Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, al-mahiru bil Quran, orang yang lancar membaca Al-Quran, ma'as safaratil kiramil bararah, maka bersamanya adalah malaikat yang diberkahi adik-adik. Jadi adik-adik, orang yang senang membaca Al-Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran, apalagi dia berusaha membaca Al-Quran dengan suara yang sebaik-baiknya, dengan tentunya adik-adik dengan kaidah tajwid yang benar, sehingga kemudian dia akan ditemani oleh para malaikat. Yuk kita perbanyak membaca Al-Quran dan belajar Al-Quran, dan buatlah suara kita, bacaan kita sebagus bacaannya Usaid bin Khudair radhiyallahu anhu. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah menawan sang teladan.